Eelmise nädala kolmapäeval pidasid politseinikud loo alevikus kinni 62-aastase mehe, keda kahtlustatakse lapse seksuaalses ahvatlemises. Tegu oli loo kooli staažika matemaatikaõpetaja Allar Reinhold Veelmaaga. Seesuguseid juhtumeid tuleb erinevates haridusasutustes paraku aeg-ajalt ette. Kuidas sattuvad pedofiilia kalduvustega täiskasvanud noortega töötama ja kas süsteemi õnnestuks muuta turvalisemaks, et analoogseid juhtumeid vältida? Seda arutan Õhtulehe ajakirjaniku Kristjan Väliga. Tervist! Tere! No see konkreetne juhtum on veel suhteliselt värske, aga mida me selle kohta teame? No ongi teada see, et midagi ebasünnist ta rääkis. Nii palju kui politsei on praegu öelnud, siis ei olnud see praegustel andmetel nagu kontaktiline, ehk siis see oli selline kuskil siis suhtlusvõrgustikus, midagi sellist. Kuid jah, väga vähe infot ja ei ole ka teada, et kui palju siis õpilasi või siis alaealisi on sellega seotud, aga ikkagi, et võib arvestada, et ikka päris niisama ju politsei kellegile läbi otsimist ei tee ja kohe päris kindlasti kedagi päris niisama kuuks ajaks vahi alla ei võeta ka. See info tuli siis, nagu ma aru saan, laste abilt on nii? Jah, et laste abi, mis on siis, kuhu saab siis mis tahes erinevate probleemidega pöörduda, mis on siis seotud mis iganes, kas vaimse tervisega ja sinna siis tuli siis vihje, mida siis politsei hakkas siis kontrollima ja siis saadigi siis jälile ja siis kodust leiti siis, ma saan aru, ongi mingisuguseid tõendeid, mis siis nagu võimaldas ikka selle vahistamise siis. Nagu sa ütlesid, et kuuks ajaks vahi alla, et selleks peab olema ikkagi mingisugune tõsine põhjus ja et 30-aastase staažiga matemaatikaõpetaja sul koolist lahti lastakse, et tõenäoliselt see pidi ikkagi midagi üsna tõsist või räiget olema. No, eks nendel... Et kust nagu kaheti mõista ei anna? No eks nendel puhkudel on ikkagi selles mõttes keeruline alati, sarnastel juhtumitel alati nende tõendite kogumine, need tõendite iseloom ja see on kõik väga selline keeruline, kuid jah, et ega kellegi ikkagi selles mõttes, kuidas ma ütlen, nii tõsist olukorda ikkagi niisama ikkagi teki eelduslikult, et varasem ajalugu on näidanud, et alati on ikkagi järgnenud mingisugune tõsisem ka süüdistus ja siis juba järgnevad sammud. Et, ja eriti kui võtta jah, siis, et varasemalt on olnud ju juhtumeid, kus midagi sarnast on olnud koolides, aga lihtsalt, et sellist need sündmused, mis on järgnenud, ei ole alati võib-olla olnud sellised vahistamised ja see. Tõepoolest, et sa oled ka varasemalt sarnaseid juhtumeid kajastanud. Kas see on paratamatus, et ikka ja jälle peidavad just nimelt sellistel ametikohtadel, kus puututakse kokku laste ja noortega ennast nii-öelda siis sellised kiskjad, et suudavad nad ennast kuidagi sisse süüa sinna süsteemi kavalalt? Jah, et eks nad ongi nagu selles mõttes... Kavalus on nagu see üks sõna, et nad on sellised piiri peal tihtilugu, et hästi paljud lood taanduvad selleni, et on sõna vastu ja kombitaksegi nii piir, räägitakse sellised, et nad teavad seadusi väga hästi, nad teavad, mida tohib, mida ei tohi, mis on nagu väärtegu, mis on eetiliselt küsitav, mis on kuritegu, et sellist selge piirilist nagu, kas ma ütlen, selgepiirilist ründeid ja sellised on nagu vähe, aga jah, et nad manipuleerivad seal sellega, et kes on nagu alaealine, kuidas nad ei taha rääkida mingisugustel teemadel ja siis söövad ennast kuidagi sinna sisse. Et see on jah, nagu paratamatult kuidagi olnud niimoodi, et koolisüsteemis nad aeg-ajalt niimoodi välja ilmuvad ja siis alati on ka niimoodi, et tihtilugu on niimoodi, et siis öeldakse, et kuidas see sai juhtuda, aga minu hinnangul on see ikkagi kuidagi niimoodi, et ajapikku lihtsalt pigistatakse silmad kinni, kool tahab ennast hoida enda seda, ka seda nime ja siis ütleme, et jääb millegiga vahele, siis kool nagu vaikselt laseb ta lahti, aga see annab jälle võimalus, et tegelikult see inimene lõpetab kuskil järgmises koolis.
no selliste lugude puhul tavaliselt otsitakse alati välja nende õpetajate kunagised õpilased, kes siis kommenteerivad, et millised olid nende kokkupuuted selle õpetajaga ja tihtilugu ka sealt kooruvad sellised vastused, kus öeldakse, et jah, võib-olla ta tõesti tegi sellise kahtlase väärtusega nalja. Et kas ikka on nii, et keegi ei teadnud, keegi ei osanud arvata või pigem on nii, et lapsed ei julge rääkida või siis täiskasvanud ei oska kuulata ega kuulda? No eks iga juhtum on nagu erinev, et praegusel juhul meieni ei ole nagu jõudnud näiteks selle sama lookooli juhtumi puhul ühtegi sellist infokildu, et oleks kuidagi sündsusetult varem käitunud. Aga tihtilugu tõesti nende lugude puhul on see, et pärast siis öeldakse, et umbes, et see on ju kestnud aastaid ja sükene öelda piiri peal kuidagi jutt ja sellised naljad, et see ongi see, et kuidas nagu erinevatel inimestel on erinev see valu läbi, kes võtab seda, kuidas on ju, et seda on väga keeruline, aga tihtilugu on tõesti niimoodi jah, et siis hiljem nagu vanad õpilased ütlevad, et oli jah, nagu midagi nagu veidrat, aga jällegi, et kuna nad ise ka on võrdlemisi nagu targad, siis ei ole nii üks ühele ja kui vaadata neid kunagistest lugudest, on päris palju on internetis vanade lugude juures neid kuvatõmmiseid ja nagu vestlusi, mis on õpetaja ja õpilaste vahel, siis ongi näha, kuidas need vestlused ongi sellised nagu naljatlevad ja sellised nagu sa ütlesid, piiride kompamine käib. Jah, et kogu aeg on selline, et mingi ma ei oleks tohtinud seda öelda ja mingisugune umbes, et ära nüüd politseisse mine ja selline nagu aga selles mõttes inimesele jälle, kes seda loeb, siis saab aru, et see ei ole normaalne, et seal peakski tegelikult mängu tulema see nii-öelda lapsevanem ja siis teised õpetajad, kui midagi teavad, et ära registreerida, et see ei ole normaalne. Ehk siis lapsevanematele tuleb siin südamele panna või täiskasvanutele, ütleme siis koolisüsteemis, kellele noored lähevad rääkima, et tuleks siiski võtta neid laste ütlusi tõsiselt, et kuigi päris kindel on ka see, et tihtilugu on seal ka nii-öelda valesüüdistusi kindlasti laste suudest tulemas, aga siiski targem oleks kontrollida. Ja mina soovitan alati, et just, et mitte nagu kui sa ei taha nagu enda koolis seda rääkida, et sa ei taha direktori juurde minna mingi teise õpetajast, siis minge politsei poole, et pöörduge politsei poole ja et ärge muretsege, et nagu mure või küsimus on nagu liiga rumal, sellepärast, et neil on nagu hea meel kindlasti, kui nad saavad kas või ongi sellise väiksema mure korral aidata ja lihtsalt nõu anda, et selles nagu see eesmärk ongi, et me saaksime need inimesed nagu süsteemidest igalt poolt nagu tuvastatud. Aga ma tean, et politsei praegu paneb ka aina rohkem, nüüd viimastel aastatel on suunanud aina rohkem rõhku sellele, et just erinevate nende seksuaalkuritegude puhul siis leida neid nii-öelda neid üles, neid tuvastada, sellepärast, et neid on nii raske nagu leida ja tuvastada. Aga kuidas veel annaks seda süsteemi karmistada ja millised lahendused siin oleks, et seda platsi ikkagi võimalikult puhtana hoida, et lastele oleks oht minimaalne? Ideaalis loomulikult ei eksisteeri seda ohtu üldse, aga siiski idealistlikus maailmas ma vist paraku ei ela. Ma arvan, et lihtsalt selle nagu rääkida sellest, et kui see tuleb ikkagi välja see info, siis on nagu hästi, et kunagi tohiks mõelda selle peale, et mingisugune infokild või mingisugune sükene veider sõnum õpetajalt on liiga et las ta olla ja mina kui lõpetan kooli kohe ära, vaid ikkagi sellest rääkida ja siis küll selline ühiskond nagu kuidagi ise nagu läheb sinna suunas, et siis on see aru saada, et seal ei ole kohta, et kool ei ole siuke koht ja mitte kuskil ei ole seda kohta, aga lihtsalt, et kui me räägime praegu koolisüsteemis, sellised inimesed on siis jah. Ja teine asi, mida sa juba tegelikult mainisid ka, on see, et siin on vastutus ka koolidel, et tõepoolest, et enda maine hoidmiseks vaikida see asi maha, kuni see kerkib üles kuskil järgmises koolis, et see vist on see koht, kus tuleks ikkagi suu lahti teha. Et ma olen ka kuulnud selliseid lugusid nagu varasemast, et kus ongi niimoodi öeldud, et oi, et näeb, et umbes meil koolis nagu midagi nagu umbes oli, aga et keegi umbes ei taha rääkida ja tegelikult on ju ta selles mõttes sõbralik õpetaja ja umbes kõik on hästi, aga et selline kuidagi selline jällegi mingi piiri peal ja siis et kool sai teada, et koolis mingisugune diskussioon tekkis,
aga siis kool oli ka nagu niimoodi, et midagi kriminaalset. Õpetajate puudus on nagu nii suur, kuskilt kedagi paremat tasemele võib-olla võtta ei ole ja siis vaikitaksegi maha. No kas nüüd ikkagi, aga üsna palju on ikkagi see, et nad panevad ise lahkumisavalduse lauale ja ütlevad, et ma lähen minema ja kuna midagi kriminaalselt ei ole toimunud, vaid ongi siuke nagu eetilisuse ja kõige selle nagu küsimus on ju, siis jah, nad lihtsalt lähevad minema ja siis võimalikult kuskil järgmisse kooli, et no loodame, et see olukord siiski paraneb ja selliseid juhtumeid võimalikult vähe meie väikses riigis aset leiab. Kristjan, ma tänan sind selle intervjuu eest. Aitäh!